Good morning, ma'am. Ngasi class ase akhoi na tawgraba. Trigonometric class na dei tawlai do adugi ahum suba class hoiduni. Mamang da tawgre akhoi na class 1 ga 2 ga. Class 1 da na magi basic concept ma'am nai nare. Identity bhong yaw nai nare. Ko complementary pair, reciprocal pair, trigonometric value sing nai nare. Aduga class number 2 da CGL 2024 ko latest exam ko. Maduda hangiba maths ki magi trigonometry question sing nai nare. Ngasi na mak tongan tongan makal gi question namuk nai nare ni ko. Yengo ma'am. Aham okta da sida akhoi na tawrisa. Sisu complementary pair da base to question ne ko. Ngasi taw doi question se complementary pair complementary pair da base to question ne. Complementary pair da base to question oi dui sisu. Sida kamai taw ni ha matam da sisu. Yung ko ai khoi na sigi left side le siga right side le siga sa. Sidesi kamai hol ka da ge ha ga ai logic ma ha ge ko. Sin 30 degree ka som da cos kya manai ba. Cos 60 degree manai dana. Adudi ngo se si sin 30 degree adudi si ngo si cos ya khoi na sin do lo. Ota sin 30 degree ta dra. Ad equal to wang mada sin mana re ko. Sin mana ta ra ga di therefore angle ani si mana ne natra manai ko. Hadi equal to gi left side mana ta ra ga di magi angle ani si mana ne ha bane ba. Ata di hojik lai ji keno sec 4 theta sec 4 theta le re adu som side si ju cosec si ju sec to on tho ba si sec le bani na sec to on na ba. Ad sec to on tho kya ta ra ga di natra ga na sina sec na cosec to on lo ji ai ko. Sina cosec to on ta di ngasai gi akhona complementary pair on ba gi mata ki dai ne cosec 20 degree se akhona sec to on ge ta ra ga di ge to ta ra ma sec cosec na my complementary pair sec ta chatta ra ga di angle ji ju my complementary pair kya la ni complementary pair di 90 degree ta bai da na se class number 1 da ga yaw gram ni ko smaina adu ta ga di se smaina sin theta sigi my complementary pair ke no sin my complementary pair cos alani theta ga kana ga 90 degree tai 90 degree theta kha do phangani admai taw dana sigi 4 theta se si kana complementary tai khange tara ga si 90 degree kha do base 90 degree minus 4 theta ta ne ko ad somdana ke le somdana ke le cosec theta plus 20 degree se dum lai ri si dum lai ri ata de ngo se hoji ngo sigi se smai on gre sec 40 degree 4 theta smai on gre ata di equal to gi wang ma da hoji ke dore equal to gi wang ma da cosec le re ata di manungi angle ani je aina sida ulli sumana manungi 90 degree minus 4 theta jiga songi ju theta plus 20 degree jiga ani ji mana ne asida gi khona theta do solve taw yare theta solve taw ga 4 theta som chalo 4 theta som chala di 5 theta tar ba 20 degree se som chata 90 minus 20 di 70 degree tar ba ni 5 na 70 da yen tho di kya tare theta photo ke di 5 na 70 yen tho di 14 thong bra 14 degree tar ba therefore answer is 14 degree tar is my tawdana मैम ज्ञान था ब्रो जी दो सिगी कंसेप्ट सिंग जी खंजे लो बाइना व्हाइन इरी बसिंग से सिगी कंसेप्ट सिंग जे सी कंसेप्ट सिंग जे एक्स्ट्रा नोट मैम इरी जे सी सिंग जे लो को सिदे बेस्ट और हॉट के नेम हबा ज्ञान था ब्रो न्यू मैक्रोल को ज्ञान थारे ए ताई को ए तारी रो ए नते को मैम सी ताने को सी आइना ने कोसेक तो नो ओलो होलो मस दुम फोन ताने बको सिगी से हाइबदी समाना सेक थीटा जे sec 4 theta ji hong da bi thamaga si cosec ki on on ba ya cosec ki je khona sec to on ta ra ga di si 90 degree de si kha to ni 90 degree minus theta minus 20 degree la ne samana ta di sec mana re ta di dia for angle ani si mana ni 4 theta kana mana ni si 90 degree 20 kha to di 70 degree minus theta ta implies the theta se sum la di 5 theta equal to 70 degree therefore theta photo ke ta di ka ta ra si ju 14 samana tar tro
अंक जी सुमायना अनदर वे द सुमायना और हायर सुमायना होलसु याय सी टाइप से मको करीदा कंप्लीमेंटरी प्या द बेस तौबा क्वेश्चन नि यान दाइ को नेक्स्ट सीधी 10 4 थीटा इक्वल टू कोड सी का माना रे थीटा से क्या तागे ना है बने क्या तारे हर उसी की जी 10 4 थीटा से कोड क्या गा twice theta plus 30 degree माना रे थीटा से क्या नो पुथो है बने बता दे अखोना तो दूसरे हज़ी कितु को समान होलो के दोता रे सा सी कोड लेबनी ना सी तेन जे कोड तो पिरो कोड तो वाला दिखे तारे सा तेन हमारी कोड तो अंतार गदी कम्युनिटी प्यार तो वाला मिना सी एंगल जिसु कम्युनिटी प्यार 90 डिग्री माइनस 4 थीटा लाने समझना कोड क्या लाने twice theta plus 30 डिग्री बता दे कोड कोड माना रे को कोड कोड माना था आदि में अंके दोता रे दिया फो मनोंग एंगल से 90 डिग्री माइनस 4 थीटा समझना twice theta plus 30 डिग्री समान लाने अभी ये 4 थीटा से हम सकते हैं क्या तारनी 6 थीटा 30 डिग्री से हम ला दे क्या तारे खदों ने 60 डिग्री तारनी और दिया 4 थीटा से क्या तारे में आऊँ 10 डिग्री तार माने में आऊँ समान होत कदम है को सीजीएल की क्वेश्चन आता नहीं पिरामिड क्वेश्चन जिंग या तो कैसे हम लोग बदी वही दबना खले को यहाँ ज्ञान ताई तादे सी मतंग सी बहुत गांतंग पुस मासाम थमगे सीधे ज्ञान ताई तादे ना हायरो कमेंट पी बगी सांसम पी के मैम हायरो याम थुना तो सुनना चुकाना दे हायरे लोरे Heiba satra sing tam ni speed tan ko kya tani me amta hainaro ngami bro next am tawse to disidi sijo samana mina sidi noino holom try tawse CGL oigera CPU oigera ngasai CGL question ni sini CPU question ni iman manari ko yengo si yengo holo kya tane sijo hiki to mane answer haro sina noi holan gi tawbone without column tha dabi to ngam re go anti de gi si minus la ne ko sang kuntraunga da pham ne la ni adudi aidi ure ko kolom tha da bi da ure answer yang kolom tha da bi da answer ungam ra haro se gi je kolom tha da na mind calculation taw gam ra na tra kolom tha ge su yare haro ngam badi kolom tha da na su taw ngam ba gi stage tha lai ro ba kya tar ba haro me haro se haro me kya tani haro ये तारबा ये ताई सुमे न्यू मैक्रोल से न्यू मैक्रोल का माय मिंग से ताई सुमे को सीखे से यार है सुमे सुमे अतः ये यार बाहर ना रोसे सीधे तो इसे सेक ट्वाइस एक्स सीधे इसे आईडी सी वन ड्रेवर को सेक ट्वाइस एक्स तुम थमे सी जी वन तार दी सेक तो वन तार कर दी 90 डिग्री खादोक तो ना तो से 90 डिग्री माइनस 3x 90 डिग्री खादोकपुई ममांग सा लेबने सी माइनस लाने सी ना प्लस ओन ग्रनी को अदोदी सी क्या तारे सेक सेक माना रमीना therefore twice x सी क्या तारे twice x equal to 90 डिग्री सी खा 90 की सी की दिखे 135 लारे 135 डिग्री माइनस 3x से सम चला दी क्या तारे निशा 3x के सी के पुला दी 5x लाने को सी माइनस टाइप सम चला दी प्लस लाखी बादू की 5 तारे को सम 135 अदोदी 5 ने थो दी क्या थुंगे अदुदी मंगा नि तारा 27 डिग्री तारे x तो मैम 27 डिग्री तारे मैम क्या तावरम देंगो हरो CPU की क्वेश्चन है क्वेश्चन ना क्या तावरम थारो
ꯍꯩꯔꯗ꯭ꯔꯣ yes or no ꯑꯇꯩ A ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯍꯩꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏꯞ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁ꯭ꯄꯤꯗ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯨꯒꯠꯄ ꯌꯥꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯒꯤ 2020ꯒ 2020ꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯅꯤ 10+2 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯀ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯊꯥꯗꯕꯤꯗ ꯍꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯦꯛ ꯀꯅꯥ ꯐꯥꯗꯣꯏꯕ ꯁꯥꯏꯟꯅꯦ ꯁꯥꯏꯟ 30ꯗꯒꯤ 15 साइन 35 का कोसेक कोसेक 15 सी ककनाराने होरे अदुगा साइन 35 सेक से कोसेक तो लदी कोसेक 35 साइन 30 लाने साइन 30 की वैल्यू दी 1/2 सितारे आंसर सीजो अदुम याम थु नोट पाई को मैम आइना तौरी से अतै नतेदा आई सुमाइना ताके हाब नते को स्पीड सुमाइना थु नोट पे हाब तो ताके वानी तब ने एक्सप्लेनेशन तौरके यंगसे complementary पेयर अमसुंग reciprocal पेयर संगे को सिदा यंगसे complementary पेयर के reciprocal पेयर जाम तोइना हंगमनी अहामदा यंगो सी अनि एंगल अनि से complementary ओइना दब्रेउ 58 plus theta जिगा 32 minus theta जिगा अनि तिनो 90 तारंगोनी से सिनि तिनो 90 डिग्री ताद्रो अदु तादि सी एंगल अनि से complementary ओइना ब कवेबा अदुना सी cosec लेरे cosec अदुम थंबिरो cosec 58 डिग्री plus थीटा जिगा सी माइनस हारगा सी सेक सी कोसेक तो थोक तारगा दिखे तो तारा सी एंगल जी की complementary प्याद चलनी सी एंगल complementary प्याद दिखानो सी complementary प्याद सी तारे को सा आदि 58 डिग्री प्लस थीटा तुम तारा ने अरे को हाबदी नंग नहरे कोइरगो होले खलासे 90 दगी खादोक्ति से 90 दगी सी की जगह से खादोक्ति 32 दगी माइनस सी प्लस ओलानी अदु सी दिगा तारा 58 डिग्री तादो लेरे फोने अदुना मैम सी स्टेप मैम जे समझे लोबा हाबदी अने सिदजु उल्लेबा 58 डिग्री प्लस थीटा लाने अद सब मानबनी ओइरानी हाबगे अने कैंसिल तौगिबनिदा सी जगह से मै 0 तारनी खले अदे अमुक एंगो अगेन sin 15 डिग्री लेरे अद sin 35 डिग्री से सिनि ककना दुइनी को sin 35 हाबजे sin जे खोने कोसेक तोलो sin जे नते समाना प्लस लेरे को sin 15 डिग्री सिगा सिनि पादिबा sin 15 ga sigi padiba si sin 15 degree si dum thambiroba adu sigi sec 15 sec si kai do on be ya sa si sec si kai do on be ya ko sec to on taraga di my completely pair 15 degree lawoidro adu di sin 15 degree ga cosec 15 degree ga puri na duine ko adu di mawani reciprocal pair na tro sin 15 degree ga cosec 15 degree habasi mawani complementary pair na te reciprocal pair ne duna 1 tari na tra adu kana da ha ore अदगी सी sin 35 डिग्री लेरे sin 35 डिग्री से कना गा लागतुबा अदगी सी सेक 55 डिग्री से अखोना कोसेक तो ता दे कोसेक के लाने 55 से सेक न माई कोसेक कंप्लीट पे वन ता दे 55 से कंप्लीट तो वेनो 35 डिग्री लाने अददी यंगो sin 35 डिग्री का कोसेक 35 डिग्री का माने जी रेसिप्रोकल पे आनी 1 तारने सी 1 तारे कराले मोरी फरक तले sin 30 डिग्री ले होरी अद आंसर जे के दोता रे लोइन ककना करे लास्ट सी लोइन ककना रे लास्ट के ले होरिबा प्लस हारगा sin 30 डिग्री के तले मोरे अद sin 30 की वैल्यू जिना आंसर ता दुइने बा अद sin 30 डिग्री 1/2 नि सी ने बलाइस याम ज्ञान ता दब्रे एक्सप्लेनेशन दो ता द्रगसु खरत हेना तप मोंग नम एक्सप्लेनेशन तो बि याय हाइरो तौजी नत्रगा तौरोइसी बदु नोइगी वखंद लेरे हाइरो बा होजि अमा तौगी बदसु खंगोइ को म्याम नसागी सेनि जी ओने sin 35 डिग्री का sec 55 डिग्री का लेरम मजा खुन उबंगम गदौने कमायन उंगम गदौबा सिगी साइन जे लेंगदना थंबिरो को अदो सी sec से खुना कोसेक
my complementary pair cosec to ontaragadi cosec to ontaragadi angle disu kan maga kanati naga 90 die 35 ka tadi semai lakrani sin 35 ka cosec 35 ka dike dotare mamani dike dore reciprocal pair ni reciprocal pair we bri mamani fuina ngan wan ta ni have ne si wan ta re ni are ko yan ta hobra yam tai lore ko ta da su ta de haro adum class au matam da ina noida to honing ma je ko gi table da phama ga boy kolom paira ga ko noise angko pe yaksilak pa aduga ne sa si tai ta de habana sing bodo khumna jeba sigidi sin b minus cos a equals 0 then what is the below a plus b siju command has second level gi pre gi siju noina khumangam ni khali ado ungamra command hot kadagi habagi step to ungamra ngam dabra hairo mem se sin b minus cos a equal to क्या ताने हम तारो हम लाइव ओइ को सिदी विदाउट एनी कैलकुलेशन द सेकंड अमा नि दा दम हाइबी आइ ngambra uba ngamre go ngamba kamun hairo ngamdra kamu du so adum ai explanation फजन तो बिरके मैम हाइरो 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 मैम Hello, ma'am. Just waiting for your sir. Yeah, bo. Sige se. Tap na tau se have ni da. Kyan ta na tap na tak se bu ko. Hai ta yor ma su. Sige se sin complementary pya dum si nei ko. Cos a se 0 ta have ne ba. Ko adu ta di sum sin b jim thambi ro. cos a sum saladi plus cos a lani yengo sin b ga cos a ga mana taraga di sin ga cos ga ke dore complementary pair natra ota a ga b ga ju complementary oinara mane ba complementary oinare hata di a ga b ga complementary oina ba di mane thina fold kya ta ni 90 degree tara widro natra ga another way da nang si makha ta na hot kya ju si sin b jim thambiro aduga som sa si ke da utara cos nang na sin no thok taraga di my angle je 90 degree degi my complementary pair a ga kana complementary pair we nei siga a ga kana complementary pair we nei a ga kana complementary pair we nei 90 degree minus a ga complementary we nei si 90 degree taraman atari therefore do tarasa sin sin man naramina angle ani je man tar angle ani je amana b ni amana kana ne 90 degree minus a ni atari therefore a से सुम थांगा दी a plus b ला सुम दना क्या लानी 90 डिग्री लानी सुमाना या बे मैं क्या ताबड़ तादम थारो ताबड़ तादम ब्रो हाय को मैं हमसे हाय अनन हिजम याम तम तम तौसी को ngasi class स्मूल याम थुबे खलु नो को Heiba focus to say have any dynabody. Next CD question number 60 CGL 2022 gi mains exam the hangiba question number ois in a monqua. Kari haribasa cos 9 giga 81 degree complementary piani cosuma types yam hangi question quite the hang baze trigonometry the house SS in a lobe exam sing the yam kanna focus the orga hangaliba topic hai haragadi complementary pias way ni comamsi complementary aina hama class the high gram ni si wahi aduga aina so am high gi ba ma lei akoni standard angle sin 30 degree gumba ko adu sin da haraga na 30 degree sin 45 degree mo standard angle ni habani moina taba atopa standard way da angle lei bidi lei 20 degree lei riba hojiki sin 35 degree lei riba ma khoi guma je yawra ba question je ma khoi guma yaw ba question je maroi na kari do egal ha mata complementary pair gi matung ina ko complementary pair je complementary pair concept je sinaraga ko hot po question nga to oigal le maram di sumba standard angle bi lose di akona simpha pu handa bani na ko sumba ji pak tam na da boi bani na ke do tara moi di complementary pair gi concept sinaraga tisin ba khaidok pa kak ngaba sumba de tawraga dum question hangal le noina khanga dosi aduna sidi yawrai se standard angle na tab 9 degree 81 degree yawrai moi soidana kari or mani complementary pair do onthon jin tawro hot ka da bang ko rani ha noina idea se pusil lo ko aduma kokta sangba yare habani daina habadi yang kyan tabiri ko
adudi si ke dora mai se si the belu ma wat padi man gre da isa ayo khanda cos adu si am da check to gi ko cross checking sin 91 degree oigada ko sigi sa ina soido male ha do yengo soido male ha ba sora me atai di kaim soiba leite me am ko yenga se hola se kamai hot kani me am ansa ta na ba sin 9 degree ga sin 81 degree ga tare ko adu de ba mane complementary oi nai complementary oi na di ani cos on thok yare cos on thok di ke tarni twice cos 9 degree lai re sida sina cosec si kai do on be yare sec to le sec twice adu mathak se force in tarani mathak 4 tarani makha se ke dage sin is complementary sec sina cosec ole 1 tarani adu cosec le re sina sec to ole 2 tare 4 da 2 ne la di 2 tare मैम kolom tha dana no hope ya boy ram si jek ta song song ko मैम si ju kolom tha do no hope ya boy ko kamain ori bano मैम se smaina yam lu na hangde ko sizel mains exam ni locally se hoi trigonometry da arai banga ta ta khoi na te ko aru bus tum lairi adu aru busing du so adum collection tawron tala kani ko sa aina line luing khala collection taw ko se na te ba se yang wasi gi se ani se complementary se cos all over se cos 9 lai re adogi sigi sin 81 hai je sin 81 hai se khona cos to tar ga di mai complementary pair 81 jiga 9 degree ga la ni adu somna no ke dore sec 9 degree na tra si thambi ro somna aduga plus cosec si magi kariba cosec si ka complementary pair oina ba sec to ni ga tar ga di mai angle jisu complementary pair sala di 9 degree la ni adu kya tare makha jina ke dore sin 56 degree sec 34 degree adu sigi se sec se khoina kai do on be magi complementary pair cosec to on taragadi cosec to on taragadi 34 ka complementary pair on di 56 degree ne akada sida cos 25 degree am lejare adu si cosec se khoina sec to on taragadi my angle 65 complementary pair 25 la adu tar ke do tare sida leidu se karam pibam lei re ha matam da sang ko se ka se kana di 1 tare si ki biloma si kana di 1 tare biloma matak ta si ke tare twice cos 9 ga di twice anirak tisna bagi sama namani tina di twice laidra sim laire matak ta twice araga sec 9 degree ka sec 9 degree ga di twice sec 9 degree la ni sama namani puina bagi twice la ko ni ko am gyan tari ko se twice sec 9 degree la makha sina 1 plus 1 ni na 1 tina di 2 ta hore matak si ngo akhona si 2 ni puina di 2 di ka tare 4 le re 4 aduga cos 9 degree ga sec 9 degree ga di ma di reciprocal pair ni reciprocal pair puina di 1 ta rani adu di 2 no 4 ka di ka tare 2 ta hore samai ta ho ne ba ko aduna reciprocal pair ga kari ga complementary pair ga concept sangi absida aduna mayam ani ji am to in sangan bo ere sima ko bi no hoitare si khangje lo ko ya ba मैम haidi ko si baudi gyan tar sa pamale thuman bra in tai sia thumal ga su thumale dum hayo ko trigonometric class om sore si ya hok double ere ko so makok te dom backup toro ko akoi di class ma thumana na video na available oi bani na satra sing tamna gyan ta no ho se ba si copy tawning ba yaw bro video yengera sida khangda ba yaw ga di hango ko ya ba मैम si yango ko next tausira yarabo yarni khale sizu sizel mains ki question amaga amula again 2018 ki mains ki exam gi nisina yengse sizu yengo kamai hot kani se
sisu ama typing mistake lei bazala theta mathana thuisi oh sumi sumi leiroi sidi leiroi question ji ubadane ayo amai gi ko akhona typing mistake lei base noi kaimna mind togunu ko aina noi da training makhal amani noi khandok pe ya phabada kamai to ganga akhona sijil tharakan question arama direct yawai ko ai theng nei ba akhoi lale dum khangame ba adon question lala de lale na khangma ngam baje sigi knowledge ama tansil lobani na khaloi ba hojike ina mamang question da sida mana angle khakta leer madu si question angkor pe yaro haji toina hola mena urai ni si yam thokte je saman noi toi hola kan urak pa ji am phai ba heng ssc na lobe exam sing exam ji no mada tha de numit kunni kunthani sum thajelak pani na set ma am ko question sem ga asoi bejen thole mo ji ko asoi ba khara dum yaw bani mistake question je adu sing do noi he kanu tong na ba mistake question du madu khona wondari khana matam ya mangi dana asida aran mani si kan thoge harga atoba khotpa tawhubuduna phayeba ko adugi su experience tan bi ya tare sumba asoibes dagi ko sidi masai du manare sign ga si complementary oinarani ko sign don ga si an chamana khaknarani 0 tarani 10 square 70 degree minus cosec square cosec si kaida sec to la si tare adudi mathak si minus 1 thorani makasina sin 25 degree cosina cosec to la ni ko adudi konani 1 kya tare sin jina kai don tare cos 25 mata di square maka 1 tare mathak na minus 1 tare sitani mu mekal gisu sumayam haire yengba am haire sata sing hana de heibra natra in tabd improve oibra am de haire ko noi khumai phakum du thui aina se accept tawi yare hono tandagano ado arai bang ta hibna ta basam aru ru thiru holo aina sun talakini no na su yum da self practice am tawbe yai ko noi no hot pada wa ba question lai raga so dum ai ngonda tana se yo mayang masai sing mana ba mi yaw gi bexi ani complementary oina dro 78 ta theta thisim majiga 12 minus theta ani thinanga da 78 ka siga 90 plus theta minus theta kanarani angle ani tisna 90 ta ta raga siga thinam 90 ta ta complementary oina re ko adu si sin haraga si lere si ju sin don thoga na si angle ji we lakri mo ta si lakrani samana bani oi bagi si ani 0 taran kakna grani ya ba mathak ta horisna kai tare sa mathak asi ta si 10 square 70 degree lere minus cosec se ko na sec to ladi kya tare sa c square 70 degree ta adro adu di c square si identity ma daka wires da identity ma ni singbre go ai koina kariba 1 plus 10 square theta se c square theta ga bani hare c square theta ga mane hare se si c square theta mane hare adudi c square theta dagi 10 square theta khadoke ota di 1 ta bane 1 ta dro ado akhoi nang si onthong na radi somje minus 1 puri ta di somje onthong na rani 10 square theta minus c square theta wa si formula ji khangbiro si sidagi akhoi si sado 1 tare adu si minimum onthong na tar di somje minus thorokani besi mes ka gono besi adu di khedore se minimum on dro 10 handro 10 hale ta si ji kai tarane ma mathak se minus 1 tarane habdune taningi je makha na si sin lere si kai don thoktai basa cos se koina mai sin don ta di complementary pair 25 degree lane adu di sin 25 ka sin 25 puina di anirak puina bagi square lane sin square 25 degree la plus si ju cos 25 thamo si sin ju cos don ta di kai dora cos 25 wala ni ko complementary pair sakhi bagi adu di cos ani puina di cos square lane cos square 25 degree adu di sin square theta cos square theta 1 ta dro mathak sida minus 1 ta ne hare makan 1 ta ne hare adu di phone minus 1 ta re yani ngaba ya ba ma'am haibra ina banga me ko yan ta de dum haro tana si ko second khara thamge gyan tawdo kamu sing hangbagi timing pige ko tapna gyan ta tawsi to kamu di gyan taribra inner sa ngami ko pajan inner sa loro aina aiwadi ko noi ji digi ne sunday goding mock test tawge khalli ba free da ha tawro je ba
Sunday khuding free da tawne lo Sunday khuding ayuk ta tawre na sida offline da tawraga tawrai pulap tawsi pulap full waina aina adugi macha macha dodi class test oina tawje besida macha macha akhoi chapter tawdodi akhoi Sunday da tawdrasu yaba aina haining isina atai nateda noise noina hoji lei level sin da SSC di thadoi ba adu tadi nangna phangi ba marks ya marks aum fugi tawdini aseng ba real exam du type ta taw taragadi nangji mark kunthra da phangen khalaje o aina phangaga sam phanga khandoi ne ji ai kunthra phang adu 70 walidra ai jam wali ko ha de nang le wali ko ha ba di athadi nang oiroi to ha na te yam leiri dina matam de ai 70 phange adu taragadi ai je kamai tawra sam ji honjige je next mathang Sunday da khare henga na kai pa ji ge samana tak ta ba mayam yaujarak suno kai skai de ba aina ha ba di ngasagi aina mock test ya answer ki ka piro akoi di explanation taw duine ba adu tala kana nang khangma mayam jaukhila kani tak tu better mayam khangdila ka duine dana adu ni taw je CGL warrior daga taw je thani um nami syllabus ko ba taw dra ko fana improve oina ba yauri ba ko bana no gi GD warrior ha hawrane ba ko adu tawro yam nungai ba mana lupa chawang price thamne ai ko sigi de paisa am pai dam ni na yam thamoi CGL 2021 pre exam ni mayam thing ose mayam ai lusin da ba ya roi ngasi kitang thing da re question je tara bhot nang breng ge ko ai mathangi class le re nong su basina loi thing na re ko cos 53 value pira me aduga sigi pu thoi bane yam live trick amada sana ge ko sigi se yam live trick ta sana ba yai ai khoina ne mayam sumaina right angle triangle yo si angle je 53 gi du sini lawroba si 53 gi du si lawroba ko 53 du si lawro adu taraga di mayam si 53 oi ta si 90 si 37 si werni ko yani nge ko adu mana haje cos 53 du kya ne ba ma haje x by y nem na tro x by y nem na tro cos ti kai ba adjacent side by kari ne ba hypotenuse ha na tro adu adjacent side ti kai no sa adjacent side ti kana oidi ba sa thangna ba side ti kana no si oidi ne sina x hypotenuse na kai werni y werni ba adu de mayam nang na ne sumai tawsilo angka ji line na x to nang na ne 3 losilo sina 5 ni losilo asi 4 asum oi oram madawni 3 4 5 kya tage sida tag dui bas value se kya ta ni 3 4 5 patronal triple ta bane ko hadi right angle triangle gi opposite side se angle du gi opposite side hypotenuse gi square jiga atop side ni square tisna mana bane ba ko adu thira kan de 3 4 5 patronal triple ta re ata di sec 53 gi de kya ta re sec 53 gi value de kya no sec 53 gi si value put hoya bane sec 53 edi sigi sec put ke sec ti kya no cos gi opposite na tro sec 53 gi value de kya no hypotenuse by adjacent adu di 5 by 3 ta re sigi value sina si value sina kya ta re ba 5 by 3 ta re adu cot 37 ni kya no si 37 gi cot ki kya no adjacent side by cot 37 gi adjacent side by opposite adjacent 4 by 3 ta re ni sina adu kya ta re sa 9 by 3 na sa ta re ai to ise sigi size se tasing naraga di sigi patronal triple sinna kanda Pythagoras theorem sinna kanda sigi se y square minus x square gi si root value du ni ko si 4 thamai je kwa tadi answer je kano 5 by 3 ga adu di ngo x na kana wari ba ena samai ho cha ina symmetric si ko another way the salam su yai adu option number a x na kya 3 si jaga na kya le ba 4 y na kya y na 5 adu di mathak 7 by 5 tare makha da answer ji 3 ta bane 3 di x na makha le du ni ko x na makha le ba answer ji oirani series manong de x na makha le bu x na makha le bu ji ngo adu di x e kya no 3 x aj 3 ni plus c values na kya ne ba 4 3 plus 4 adu kya tare 7 by 3 si yad re si kya tare x di 3 y di kya no 5 y square minus 4 square 4 si 9 by 3 si dar si answer ji orane si tan
mu macro gi am haire ko mu macro yam haire adu isam samna aina tawrisi sec 53 gi di or has mai tawsi aina bilu loksin rasu aida sec 53 gi bilu puto kya ta di sec ke di hypotenuse kya no y by hypotenuse by magi di sec di kya no adjacent x star y by x star ne plus cot 37 below the adjacent side by adjacent side y square sida re root over y square minus x square le re sida adjacent side by opposite x ne और सीधी अलसम नौगा अंदर समाइन तारा फोने y plus am kom na taw yar aina bilu put taw sili zakana de ko ado ma put taw yaba ma put taw na live matang dum lakani ko taw drusu yare ani rak thona dum holo yare ko ado mayam sida y square minus x square tar poi baram di khangi ko akone kari khangi hypotenuse ki square jiga atopa side anis gi si khangda si side se c square jiga mana de ado c put ke tara ga de to tara y square minus s square sakrani singi square ji c square ji man ge tara ga de to tara se square root la ko de ko ado mai to khang da po to c smai la ka ne ba explanation ji amna samam na gra ro me am aina ne atopa value put toksin bi mo ju taksin gre ba ko matang ji da di madu unnecessary budi oireng khale sina hena lai duini khangdi khangji lo ro ha ba yai ba ko kitang lengdi oi gini aduna value put tok da bi da kedore sina kariba cos 53 gi di adjacent side by hypotenuse x by y toroga value put tok da bi hola mo sum yai value put toro se dum yai ani mong tam silu ha ba wani da aba next cd 10 b gi value c pire what is the value of this 10 gi value pire ado mayam sidai se akhona ne hojiki to maina to bi ai ko 10 b habdi ke no se angle do sina b ni khalo ba si mai haro 10 b gi value se akhona kya ba 10 di opposite side by kare no as a seni ado opposite of 5 as a sender 3 asina 3 sina 5 ado kya tare आता दी सिगी स्क्वायर का सी स्क्वायर थी ना 46 स्क्वायर मान दे 5 स्क्वायर 25 3 स्क्वायर दी क्या 25 ता ना ना जी 34 रूट 34 रंग मने को से सी स्क्वायर सी को मंगा का मपंग सुमे को अद सी पुतो पुतो थु गदौ नि को मरम दि सिगी स्क्वायर का सी स्क्वायर थी ना फोन दुगा सी स्क्वायर माना दम सी स्क्वायर तो दी 34 थारे सी स्क्वायर तो 25 तारे सी स्क्वायर तो दी 9 तारे 9 25 34 तारे समाइना थु गदबा अद सी खंगा दी अखोन कोसेक बी दी क्या नो कोसेक की बी दी कोसेक की दी क्या नो hypotenuse by kariba opposite side 5 plus sin b di kano si ona tenamala ni natra adagi makada zo cos b di cos of b di adjacent side by hypotenuse minus sec b di kano hypotenuse by kari hypotenuse by adjacent sida eko mana atadi LCM logro mathak si makaji 3 root 34 la ni ko adodi 34 3 square di 9 tare 9 malare 3 root 34 la ni sidi kya tare 9 minus 34 la ni mathak tanam kya da basa 5 root 34 ta basina adu kya tare 5 root 34 aduga root 34 ani puina di 34 square la ni 34 square di 34 5 square di kana 25 mala ni equal to selere asi value sida kedo tare sini ko lai do se kido sina mayagi lai no ni ko se adu karana kakna bi amte ko se si 34 kakna ba mathak se kya tar ba ko se adu di 50 ga 59 tar ba 59 by kya tare 5 sina kya tare minus आएगा क्या minus 34 दे 9 खादो क्या तार के तारा 25 ताबरा minus 25 by 3 तारे समाना अब तादे यों से minus आंधी और नहीं अदनी 59 जी थम्मो 25 थम्मो 3 जी मतलब खारा नहीं 5 मखा कुमानी को करना भी आबरा कुमांगा मांगा दिशाओं कुमांगा तारे मापल हों कुंतरे मापन होमो कुंतरे होमंगा त्राउंगा 31 77 minus आने में दिया और नहीं अदनी minus आने जाओ बस इसी ये तारे ने ऑप्शन नंबर अरे बस यार सिगिस ऑप्शन नंबर ए तारे मैम यानी अब मैम सिगिस ए तारे को सिदगी
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ cosec b ꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯂꯧꯔꯣ ꯁꯤ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯣꯠꯆꯔꯣ ꯇꯦꯟꯁꯤꯗꯤ cot square a minus 1 by sin square a गा सिदी cot square a गा minus 1 by sin square a कहता है cosec square a तादरो और सी साइड कहता है minus 1 तारानी दा minus 1 तारानी है भाई अठादी मैम आइडेंटिटी में ले बुदुनी सिंबरा 1 plus cot square a से क्या माने है मतलब दा cosec square a का माना बने वो क्या अदो मत सीधा cosec square a दगी cot square a से खाई दो क्या cosec square a दगी minus cot square a अदो सी 1 का माना रहे अदो दिस हम जो 1 minus 1 पूरी था दिस हम जो minus 1 पूरी बगी लोइना चेंज लानी minus cosec square a अदो ना सी फॉर्मूला से नहीं उसी लाइज़ क्या अदो ना minus 1 तारे में हम यानी कि कुछ या याम हेरे म्यू मैक्रोन वेरी गुड याम हेरे याम इनर चली अतई साटकरस इनर चली अतई ना क्लास आउरी जी थोया उन याउरी ब्रा यान दादरे को नोई थोक बताओ हे वादी थोया होना माय पाक्सरे याउदो ना माय पाक्तरे लाइव क्लास से अटेंड थोबो से फजन अटेंड थोबो साटसी याम ली को फरे फरे ngasi di sida losilage makha taba class hayeng trigonometry class 4 anobo question arubo question khara phajaba question mayam amaga loina lage ngasi di losilasi